Hambai, pulau ang bubagarano, ang ha bubagarano, ang khulumma yakaro. Tai sini TWF rong bajoto no khulumma yakaro, sini MD sat sarno bas khulumma yakaro. Sini tai aro district president sini Mohisron sarno bas hamba yakaro. Tai sini sat onot Orubdek sat nobo hamba yakayo. Tai ane bufyong sa Rajesh bo oro sopai dia bo sini kokto mathanai sini gam hamja sono samani bagai belai belai hambai marugo sini Maharajani Sengkarak ungoi Maharajani Sengkarak sugrong naba ang belai hambai maya karo iro phaimani bai tini tamani halai tini Tripura foundation de hamjago song bori mane sung bori rongni sungsa mane din o din no song tini onek tongthongma jathongma onek party rok khlai thaja tini bidan sabha nini je kuno party phaungthok মানে tamhan BJP party phangtho CPM party phangtho kuno sini buri rongne respond jagya kitu nari sumiti ni sajak pabo sini foundation dero sing khlai jagya sini habu bagra sini banner ya phai ha 2021 ni sini proti bochor june 6 tarikh sing pale jago bini bagai belai belai hambai sini Maharaja nobo bini bagai sing sago sini TWF rok sing tebo karak khlai tongnai sini Rajani Sengkarak ungoi Rajani Sengkarak sugungoi sing karak khlai tongani ni sing babeja wansokja ke habo bakha baidya sini Tripura dro sing Tripura muthana sing sob somai sing yaphangni sini bosokjara sing karak khlai tinai thanai nei sing bokhao wansokja sini bomarok ungoi pharan onek tongo tebo sini 2028 ni bagai sing pharan karak khlai tongo sini kuno ara lasi thai kore kiri thai kore sing joto hamjagai sini tongthong mani din no sing pali mani bagai buri rok sungsa mani din asai mani din kuno din no sing akhlai u tongthong mani no sing manja tebo sing samne bosor sing arbo pali jangnai te ebaro jodi sini sar tokhon basa mani bagai sini election ni bagai Pindai tu rang shot ni bagai sing iso khalai madia bini bai tobo sini sarno sing belai hambai maros sini sar sino bakha kothok bai hamjagai sino respond mani bai sini buri rongno respond bang belai hambai maro sini tebo tongo iro sini Sengkarak rok Rajani Sengkarak ungnai bongno bang hambai ro bini bagai sing agami dinobo sing abar sing success khlaiye sing kotor khlainai bini bagai sing iro ang mathagai korokno iro plai ha hambai